BJP candidate Ananta Debbarmani Dagimung bai TSR Bahinrok Butok Khlaikha Tipra Mothani Tong kosong Lukurokno Koksilsamung Rwkha Halahali Asharambari Tipra Mothani candidate Prasmit Debbarma Lai thangnai salo chongbarni pirmungo thangnani bagai ongkhonmani jorawa kisasuk bororok TSR Bahinrok bai Butok Khlaikha koktuma Sangrong salap sakdo khomanai rokno nainani bagai sakhamnogo thangai sagoikha Halahali Asharambari candidate Prasmit Debbarmano khoboi bodolni tei khomana thangrok asuni party munoti sakdo khomanai te Butok Khlaikha nongne bororok saka Bucai tongmani do ingke police rok botongo TSR rok botongo ingkam pore je puru Ananta bai sobaika apuru ingkam puru latha chas khaika police bai TSR yabu kubi kongno ambulance ke zum tom bai si phayo ambulance obo le chaimaya borok khol khelega bo tamungoi phaibai mandi abulang chaimaya so bucai police TSR bucai tongmani ekotha Ananta bai sobaika kino lathi chas khaika police bai TSR rok ahano saito bucai tong je police rok janomano bonombu jokhon Ananta phaiga engene bunasi shuru khaika borok buruino Ananta bura det agi Chini to Tipra Motha tongmani bo taw khai biji bo hap thangka bo phaiga engene bunasi shuru ka buruino ro basun bukha srarong basun bukha janomano bonon bukha bo suru aur botok suru phrego buitong su borok police rok abo sanachi kok kore khabo phoka basun kokha sileba o phoka kokha ange je taw huku nokhomane abo bo kokha abote samisi malia khalai mang jano khalo bonon lu phrego bu borok o police botong taw chunga ko jasi nai ta Ananta tamgoi bruin nang bo hai ke yoi kaisa bo min se tonggaya kone bo bahai ke chu aba ke yalina nang bo bu jogo trangna tongma bede abai gino yakte khak so faising hen ka ashlo visit klamani yaklo koktuma thumnai rok kok sanani thangai Halahali Asharambari candidate Prasmit Debbarma shaka BJP candidate Ananta Debbarmani Dagimung bai TSR Bahinrok Butok Khlaikha Tipra Mothani Tong kosong Lukurokno nei West Lambo kaisa incident je public rok ajagao boni kaisa tangbutang no tui borok param sayo hamdani bam tui heke kaisa borok nasing lai toma jorabo o jorabo Ananta police gari tui TSR tui je Chini public rok no attack khayoi bokrok phati hoi tabuk tinjona ekdom critical obostha bongni belai serious haisi ang sanani musungo je borokni leadership mo je ingmani abo belai khai chaya bo sudo a jaga TSR police CRPF ya a jaga bo Chini Tipra sano solya borokno bo tuwe abo haike incident khlairika abo nimege je incident mano sung belai khai selengo belai khai nasrawo jodi peace kai jodi tongna musung kai peace na laithon jodi peace na yang kai mane jotono balance khane musing kintu jodi khaijak hongkai jotono balance khane bai dongnai kintu sing balance no believe khaya sing peace no believe khayo agamon sanam sungo je Ananta Debbarma 2021 je West Lambo je commitment ba je promises khaiklamani o promise no bonar gmai angoi je commitment nimani o commitment no nargmai angoi tablik bono tini o kok sungna ni bagai bono kuthum boy Bureau report Chini Khorang